Ke a lotšha le go leboga go ba gona thutwaneng ya rena ya dika le diema ya bobedi. Ya mathomo re bile le yona, re tlhalositše gore se ka se ba se tšwa kae le goreng tlhaloso ya sona ka seema e eme jwang. E ra gore ge o tlo tšea malediša ke gore o ye go thutwana ya rena ya mathomo, o kgone o tlo boa mo go ye ya bobedi. Ke a leboga ka gore ge ke re thari ya tla ke ra ke šupa ke ra lena go ba gona. Nnete ke gore thutwane ya dika le diema ge e tlo ba e fela, awa ka bobedi re tlo ba re petha dimpa ka lenono. A re bone, a re go slide sa bobedi, ke sona se se tshwerego ditaba. O ka lebelela ya re tlhaloso ya seka go lebeletšwe seema ke tlhogo ye. Diema re na le tše hlano tšeo di tlhalosago dika tše hlano. Go ra re ka letsogong la ngele ke dika tše hlano. Letsogong la mmabuja re hwetša diema. Re na le go amogana diatleng, go amogana diatleng ka seema ya re bana ba motho ba ngwathelana hlogwana ya tšie. Bana ba motho ba ngwathelana hlogwana ya tšie. Go amogana diatleng le bana ba motho ba ngwathelana hlogwana ya tšie, o kwa eng mo gare ga tšona? Go amogana diatleng o tsere ke go thušana gore ge re ena tše dinnyane fela re no abelana. Se ka se ke sa dula selo se, a se ke sa dula ra se hwetša re se beile ka mafure. Ge se no tsena fela re abelana. Se sa le gana mo diatleng ka mokgwa e bontšha bonnyane, go se be nene ga selo. Ke ka fao ka mo go seema ileng bana ba motho ba ngwathelana hlogwana ya tšie. Ka re tšie ke nnyane, ge o e noši o ka se ije wa ba wa ikhora. Gopola ge le bobedi ebile le sa ngwathagane tšie ya go felelela e le hlogo fela, hlogwana ya yona fela. A re ye go sa bobedi, go amogela ka diatla tše pedi. Go amogela ka diatla tše pedi ke seka se seo. Seema ya re kgagara e fa ka matlho, go bontšha gore nnete o amogetše, o tlo bona mahlong. A re go sa boraro, go bakwa le badimo. Go bakwa le badimo. Seema sa yona ya reng? Molwetši šetša mmele, go lwala kudu ga se go hwa. Molwetši šetša mmele, go lwala kudu ga se go hwa. Go bakwa le badimo. Ge motho a bakwa le badimo ke ge a lwala go fetiša, ga a hlwa a hlokofala, ebile ga se motho a phetšego gabotse, o bolwetšing, o bakwa le badimo. Molwetši šetša mmele, go lwala kudu ga se go hwa.
a re go sa bone ya re go bofa pelo, go bofa pelo. Kgotlelelo e tswala katlego, kgotlelelo e tliša katlego. Se ke seema sa seka se go bofa pelo, ka gore ge motho a bofile pelo ke ge a ikiletše, a itshwaretše, a ikiletše go mediro ye itšego, a kgotleletše go dira selo seuwe. Ke re ge e le gore o ikiletše gore ga ke sa kgoma, le ge e ka ba lebotlelo, ga ke sa kgoma, le ge e ka ba o ka di bitša ka maina, fela o kgotlelele go kgetho yeo ya gago. Se bo se kgethilego o swanetše go se kgotlelela. Go bofa pelo, o ba o bofile pelo, e seke ya duma, e seke ya nyaka. Kgotlelelo e tswala katlego. Sa bohlano, go bolawa ke kgaba, go bolawa ke kgaba. Kgole go ya pelotheri, kgole go ya pelotheri. Ge o bolaya ke kgaba ya go dira se sengwe, o tlile go se dira. Kgole go ya pelotheri. Ke tšeuwe ke tše hlano, ke tlo e gomela gona mo. Fela ga re fetše mamohla, ke kgobe ya lena, ke sa tlo ya ka kgobaketša, ge ke boile ke tlo boa gana ka mo. A ke lebogeng.